Topinya baru. Di mana, Rak? Di pasar malam, Bang. Pasar malam di mana, Rak? Mana pinggir jalan raya, Jal. Berapaan, Rak? Harganya, Rak? Tahu nama gua. Ada lagi kagak? Abang nitip apa? Sama gue ge mau, Rak. Lah, au, masih ada apa ora? Baru ge gue mau nitip. Emang ada duit lu, Jal? Lah kagak kali mau bagi gua. Nah, dong. Ini gratisin bayar lu, Jal. Tahu beli apa dewek? Yang namanya usaha, Bang. Kali ge dibagi. Bayarin ge nih topi gua ini. Berapa, Rak? Gocap ge nih. Buset. Lu kan belinya 25 itu. Iya, di kursi 25 itu. Emang si Rijal doang yang boleh usaha. Ini motor siapa, Bang, gede emen? Motornya cowoknya teteh gua, Rak. Ngapa emang keren ya? Iya, Bang, gede banget. Gua mah orang nyampe ini. Waalaikumsalam. Lah iya, Yas itu. Pulang aja, Yas. Iya, Yong. Ngaji di mana, Yas? Oke, Umi. Udah ikro berapa, Yas? Ya awal ya, Pak. Sini abang bagus ini. Itu ngaji ngenyot bae tuh. Iya, itu bocah ya. Iya, Bang, aku soyon. Ini siapa yang nganterin ngaji? Bapak aku, Bang. Yaudah, aku mau langsung baju dulu ya, Bang. Udah sana. Bang, itu bocah ngaji sambil ngedot, Bang. Bagian apa Jal? Ah, nih gue punya tebakan nih yang bisa jawab gue kasih hadiah yang menarik. Lah, siapa takut? Tebakan apa, Bang? Kenapa zombie jalannya rame-rame? Karena dewa kan iseng. Rame-rame lebih asik. Salah. Lah, terus apa, Bang? Kalau sendirian bukan zombie, jomblo. Udah lama, Bang. Lama ngapa Jal? PA-nya. Sampai geledek lu. Ini orang danta. Kakak, lu kalau pakai topi begitu ke seniman, Rak? Seniman apaan, Bang? Nih, gua kasih tahu nih. Kalau di sekolah kata guru air seni air kencing. Berarti seniman itu manusia kencing. Bujuk, kan? Jalan air kencing dibawa-bawa. Nurun Aquaman manusia galon, Rak. Yah, si Rijal ada-ada baik. Ini kita sebenarnya ngobrolin apa sih ya? Iya ya, orang udah tempat ya, Jal ya. Kan kita emang disuruhnya orang danta. Kalau orang begitu orang lucu, bocah. Iya, kita lagi ngelawak ya. Tahu lucu tahu orang ini, Ge.